Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikirata, luhutna poparan ni simajuta parsuratan, boru bere dohot ibeberena. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, keluarga nahina holongan ni debata, hatani debata tidak memuhai pertanyaan di keluarga besar poparan 5 juta persuratan di tahun 2025 tiada ma hata ni debata natar surat di Lukas bidu na parjolo ayat 37 songono madidok aida ngadong naso tarpatupa debata sahalinari di jauh kami aida ngadong naso tarpatupa debata dihita nahina holongan luhutna namasa nama jadi naso sinakapan dohok nasinakapan ragam do tutu naung tabulus namasa di tahun naung salpu di tahun 2024 ragam nai olodosi pata dang tinagam ni roha ragam nai olodo tutu lubi sian nasinakapan ni roha margada ganup nasa kanamasai margada ganup nasa ari doho akatiki natadalani songoni nabongot tita tubonani tahun 2025 ra ahana masa tujuluan niarion holan prediksi dora nabu ita pikiri manang hira-hira manang roha namar panibangion nabui tuksian akapangatusion ni hajol mauta laos tabuatum mai sian hapor seota jala di bagasan tikion sahakman manang tol hasatan di debata didok aidang adong nasotar patu pa debata ate molotung pe adong na pinarsita ni rohatta na yang patu paut tadi tahun 2025 on sotung sudat ala holan nama bilang-bilangi ganup nasa akahahurangan unang sudat alani mabilangi ganup nasa aka natading dope nate alai koningot kita saluhutna nalahosi pamasaotta tapatu pama dia nalahosi jakonotta muse dapok mai molo barani hita mangalakka barani do hita tolhas tu dia hita mangalakka damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sahalak pelaut ate jali mana kapten ni kapalon namar goar si Leonardo tujuan dinasida namar lauton naing tusada luat namar goar Tiongkok do ditiki borhat las rohana sida las rohana sida nasa kapalon ala torok do nabor hati tu Tiongkok alai di tonga laut di pardalanan nasida pitor Roma haba-haba Roma galubang lausiu lusumma dohok kapal nasidai pitorasi ngarahna ate pitorasi ngarahna dibereng ma kompas dibereng ma petana manang mapna bah HP ngatu sada daerah na diguari daerah kanibal manang bolo di bahasa Batak didok sialang jolma akainganan na maul madisi akainganan na ni hadiaran ni hajol mau ale Roma si Leonardo on ala dibereng ibana naung marungutungu deba na di kapalon deba nga putus asa dibanay madok buhana mahita alay didok si Leonardo ima
na pasti tapature majo kapalon. Tapature majo asabui hita muse mulak. Tu dia manang dopak dia do hita nada tuju manang tu Tiongkok ngenai bana. Alai Roma nasing madok bohado bahenota. Ai holag galubang nama nabelga. Alugo ngasobe. Molotang patupa pelayar di kapalo dohok dinggan bohama bahenota. Ninna nasing. Nadiba madok to emak ngapos berohanami kapten nami molotungpe ialang hita anod di pulau Kanibalan ba naungi nama kita ate nasing madok takonam mahutibung lauton sa di dia noboy marlange baula ni maharoa hosaku iliat Tuhan ini nai mana damang dainang ahamadidok si Leonardo martangi yang maju hitanin na martangi yang manasida martangi yang penasida di bayam matangi yang alia manami laos di tangi yang alia manami i adong didok unang loas sami tupangujunan amen dinna nasida lempos marohana sida di pature ma kapali di pature ma layar nai dungsai layari pitor Roma alugo muse mangulus tuara Tiongkok malua manasida jala marlas ni roha amang inang nahina holongan sian barita itu tuda ngadong naso tarpatu pada batang di naso mungkin dohot naso mungkin di naso boy pikiran naso tuk dapat ni roha boy do patu paun ni Tuhan alani tasakapi dora ada denggan di 2025 lebih denggan tasakapi daripada tahun 2024 asa unang gabe stak manang jalan di tempat boha masa denggan ate boha masa ture ate songoninang di punguan rapor ludo tak kasih diri taganup nang saluhut na hita nasa punguan ado si bahenota salam turinggan alay na pasti bolo songon sarito ni si Leonardoi sahala kapten manang pelauti sa diri takas doi bana siya debatado haluaw di jakko ni bana tutu siya debatado ganup nasa ari tiki ng taon na tadalan niyo namang ina tolhas sita tu tahun 2025 ope ala asini rohani jahuba di batado dangalani hita dangalani pabahenata go ni jolma dinalaho menjaga kesehatan alai songonima go ni jolma muse naung parjulu sian tonga-tongata hape pakirimon na dakola 2025 boy nian sahat tu 2040-an alai ima atong damang dainang tahamulatehom. Kalau Tuhan masih memberi waktu bagi kita hidup sampai tahun 2025 ini, berarti ada rencana Tuhan yang mau Dia nyatakan. Ada rencana Tuhan yang mungkin harus juga kita nyatakan. Atong damang dainang. Dakianok matani jahuba di bata. Manotong doibana patupak kanadinggani. Tuganup nasa na hinaholongan na, tuganup nasa na niasian na. Marpangusadean tu jahuba di batama hita, laos tu ibana maha porusakta. Aha penamasa di 2025 on, manopot tu 2026 musedo akka taon na mangihut. Tapasahat jubolo dirita tutuhani, laos pasauton nama akan adinggan, hobar tu holong nirohana na balgay. Sahak manang tuhitay songo parau na balgama poparan ni punguan 5 juta parsuratan laos dibagas na mahita tu dia hita mangalaka ai tusido debata mamasu-masu amen martangya kita mauliate madihuali jahuba debata para siroha jala pardengga basa na sumuruk dilehoko ganup nasa hanguluo dihami Tuhan
sahat ro di baga satikyon binahen di balgan ya sini roham doh denggan ni basam do atong tupahi pasu-pasu mahami sa luhut na Tuhan sapala naung dilihoko hanguluani tuko mana manugu-nugu hami tuko mamanupahi ganup nasa parnguluon nami jala patu paumu ganup nasa nasinakapan ni roham di hami dia may Tuhan ima nasaud di ganup nasa parnguluon nami lumobiali jahuba di bata naung tari parham itu tahun 2025 on laos di baga setikyon di punguan poparan di 5 juta persuratan nadong di Bengkulon hami saluhutna mangidu tuho asa honat mamasu-masu hami saluhutna asa boy Tuhan di denggan di basam tarpatu pahami di nalaho mamuji pasangapon guarmu doho patu pahon asi doho tolong ni roham na pinasahatmu na niajar hommu na di meme hokko di hami saluhutna atong mauliate madiho sahak mahatam hanguluan nami may nalaho gabi pasangapon guarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tabarade mamuse buku dekta nomor 70 taturan ayat saya 2 duksay nok kita merede langsung mamadok hata mewakili bere tiba bere sekaligus madok buru jongjong manon bere tiba bere dok buru mamadok hata selamat terbaru di Pungwata.